Tukusikabose mwancho mwarigere yase kaunti ya Nyamira sorbotirwa magendro nigo mugavana bwe kaunti yo Mheshimiwa Amos Nyaribo anyarakoba gakoretare ayabena yo kurotota na kuringoria enchera magendro annemono yo gukinigwe birengo by'ikipara agendrete ase kaunti yo kubwatikana murobero bwa serikali ya kaunti yo chagete asamatu kamaega bokoneke buna chiwodi a nchikonya koba chiko kinigwa chipara kinyanchi konya koba chiko igorwa na gukinigwa ebirengo utare wodi ya Nyamaya bitukori rero nigo Musikenya ribo arire ira yo gochakonekya una chipare chonchi chikoigorwa senchirerengi ase chiwodi chonsi ase kaunti yo kobakonya abamenyi bechinseme cyo kwegandira semeroberio yabo tambe unagotumanyo muri kito Fatgad Gisemba namatuko emerongo ebere na kianda aerire gesa omugavana bwe kaunti ya Nyamira kubwaterana naba MCA be kaunti ya Yeiga amo ne wizara ye chipara wasioria chimashini chokoroisia chipara nigorero omugavana oyo akora itaro ya bene ime wodi ya Nyamaya abwase okoroisiwa we chipara echiga gochakerete na korora ase amagenderero ayaiga aikeire ase etaro eyeiga yomugavana Nyaribo nigo abayenekeria abamenyi be wodi eyo ya Nyamaya una nigo kilomita gwetania isano ase chipara chinya chaigurwa ase ewodi eyo naboigo chipara kilomita gwetania 15 nigo charo isigwe ero twa bekali tukeri utare chibara cha Nyamaya wodi sore gasi akorirwo na ndineriye ganiro okoro tumutu Antonyori chinyingina wachiro mona nyorere nyerera ake maybe during phase 2 toye igore ende nkobori abantu onyoro bawarwaro ne bara emeri na batokoro rusho bekoro wase Nyamaya twaigore chi kilometer 5.2 tware kilometer 16 kilometers echinde kiranga 5 kilometer twaigore tarabe ko chinja kubekwa phase 2 Kuchakira wiki enya nigo chimashini echo chirache kuchaka chipara cha wodi ya Bomwagamo ejwe gotoka imeye bunge ya North Mugirango nechinga ki echecho nigo chiragende ase bunge ya Burabu ase wodi ya Kiabanyoru abwase entunda entangani umugavana oyo arachikorema chipara kilomita 15 ase kira wodi lakini ase nje bari bandi baganyete mono tractor chito chitorara kamera chibochi yanda na north nechinde chienda burabu chikokora north chise west achiri chaura bichokora burabu chienda muyotutu aseigo yabetereri kiandi kilometer as phase 1 echibarechi from 20 to 15 aitorasuke mwango ori ukawanyita eranyare bara na kurase ensemo yabamenyi be wodi eyo ya Nyamaya nigo baorokia omogokobo asumugavana Onyamira maiga yo kubaretera amagenderero ayo bantu baito banyamaya wodi egento ko basaba tia chipare chisikwe ngo masa kurusikende gyonse se chipare chinde cyo chibekira magana maya murusia magana muye chinyomba chino mbo masa kuna kende gyonse chipare chabege tugaiga chitokonye in terms of security no ni omonta arwarire amiyo kibinya getani anje dwalete tindi go jiroje ere pikipiki yandete go roje. Nashukuru sana gavana, kumbe gavana ni mtu mwenye amenyamaza, kumbe anatenda mambo. Pole. Hii ni maendeleo yenye imekuja bwana gavana, tena endelea, lakini kitu kubwa vile umetengeneza hii barabara haikukua tangu zamani. Utuwekee karabati yenye inateremsha maji. Sio mbona ikiagera gavana kwa tororeira mabira. Unaitwa muguraeri nturiko nyana go chiroje, rero tokorete kune pipi. Mwatokonyire mpuja mono masiseni kwe. Naende pare itere ndwe. Tojerende tuansi. Hingo ripotere gatembe kurwase wodi eyeiga ya Nyamaya egotoka imeye bunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira nje Fatgad Gisemba.